Hai guys, bertemu lagi dengan saya. Welcome to back to this my channel, brother and sister. Tadi kan aku habis membuat slime kan guys. Nah, sekarang aku akan membuat tipe-tipe orang main slime. Yang ke-1 cuma 5 tipe-tipe doang, yang ke-1 normal. Guys, aku kan tadi habis bikin slime. Aku punya punya slime bagus banget. Dia warnanya orange. Maaf kalau nggak kelihatan. Dia tuh teksturnya kuning. Ya guys, kuning. Dia tuh holdable. Yang kedua, ngomong kebalik-balik. Hai guys, aku punya slime. Aku punya squishy. Slime ya. Aku punya slime. Dia itu teksturnya slow racing. Bukan slow racing ya. Dia tuh teksturnya stretchy ya. Dia tuh soft. Bukan soft ya, wangi ya. Bukan wangi ya, soft ya. Nah, dia itu bagus banget teksturnya. Dia tuh bisa dipencet. Bukan dipencet ya, tapi dia tuh bisa dibunyiin. Yang ketiga, suka nyampur-nyampurin slime sedikit-sedikit. Nah guys, aku kan punya slime nih, 2 slime-nya. 2, satunya agak cair, satunya baru bikin. Nah aku coba campurin sedikit-sedikit, takutnya yang bagus ini cair. Sedikit segini dulu. Oke, kita campurin, terus kita aduk sampai merata, sampai dia itu dikirain selai roti. Wow, ada selai. Coba tunggu dulu. Ada kapan aku mau makan selai ini. Itu bukan slime loh, tapi slime. Slime. Ya jangan taruh sini dong, kira aku itu slime. Makanya aku lapar dari pulang sekolah. 5. Nggak tahu cara main slime. Wow, apa ini ya? Kok lengket sih? Wow, bagus banget. Ya apa sih ini cara mainnya? Dipencet-pencet aja doang kok. Dipencet doang kok guys. Gini ya. Gitu, udah tahu deh. Yang terakhir, suka nyampur-nyampurin slime semua sampai dia agak jorok slime-nya. Maaf guys, aku punya slime kan 2. Nah, itu teksturnya bunyi. Maaf, ada yang aku lewat. Bunyi, dan dia tuh satunya juga. Yang ini stretchy banget.
stretchy banget, tapi nggak bisa didiam. Stretchy. Tapi yang ini enggak stretchy, soalnya ngadepnya kurang rata. Oke, kita coba campurin sedikit-sedikit dulu, sedikit demi sedikit ya. Gini dulu. Oke, agak banyak segini. Dia jadi warna orange. Langsung semua campurin. Tuh guys, udah semua kita campurin, jadi teksturnya kayak ada foam gitu guys. Soalnya dia itu bunyi kan guys, bagus kan teksturnya, stretchy. Dia nggak bisa ditiup ya, jadi warna orange guys. Kalau diaduk terus ini bisa stretchy ya guys. Ya stretchy. Nah guys, segitu dulu ya dari video kami. Tiba-tiba 6 orang main slime. Nah, lihat video kami yang lainnya. Jangan lupa like, comment, share, and subscribe. Bye guys. Aku nggak pernah bikin rainbow slime ya, sama barrel of slime ya. Nah kak, kalau aku udah punya warga, aku mau bikin itu barrel of slime. Kalau aku punya warna banyak sekali, terserah ya warnanya aku. Kita bikin rainbow slime. Aku suka slime. Aku hobinya tuh slime squishy. Apa sih yang ada 5 guys, tapi dia itu guys, dia itu hilang satu, yang hilang slow lagi, yang hilang slow rise, super slow lagi, yang hilang tambah yang slow. Aku tanya kalian yang lihat video aku punya berapa squishy? Aku 5. Dadah.